Panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang... Hey Jude, happy birthday. Wishing you nothing but the best on your special day. I pray that God bless you, keep you healthy and happy always. Big hugs. Love, Manang F. Hello, happy birthday, Judy. More blessings to come, and God bless you. Sa akong nga manghod, nga gwapo. Happy birthday. Ang kamay pa nga abutan kita 100 years old. Ang kita pa kita sa kalibod, di ba? Magpana, kaya natin yan, Judy. Kaya natin yan. Kamay pa nga ano kita? Maiba. Mag-iliba kita kara. Gabay pa kabuhi at kabuhi pa atong kabuhi. Pero mamaya dyan ta natong pamilya, mga health at atong pamilya kabay pa. Mga importante ron ang ilita kita tanan niya magmanghod. Kaya atong project sa Pilipinas dahil alam matapos nga hindi pa kita maduga sa bawat kalibutan, gabuhay pa kita. Happy birthday to man. God bless you. Love you. Hi, Nong John! Happy birthday! Enjoy your birthday celebration with your big family. Ikaw naman Happy birthday, Nong Johnny. See you next year. Okay, I love you. Bye-bye. Hi, Nong Judy. Happy birthday. Enjoy your special day. We have many more birthdays to come. Good health always and God bless. Thank you. Hi, Nong. Happy birthday. Enjoy your day. Musta ka gun? Enjoy your day, Nong. Happy birthday. Happy birthday sa pareho kong puging manong. Okay? Enjoy, Nong. Kamusta ka mo? Magpamatik agad si mong nurse nga ron ay mayad ang nurse ron. Pasalamat kita ko kay nang Ilyay una mau mo pirmi. Okay? Enjoy rin mong mga apunong dagag kuun. Okay, rumaw nga. Okay, Nong? I love you, okay? I love you all. Bye. Bye-bye. Love you. Okay? Magpamatik agad si mong nurse. Enjoy your day, Nong. Love you, okay? Kita makita gapon. Bye. Love you. Happy birthday, Manong Judy. Here from Minnesota here. Happy birthday, Nong. Happy birthday! Love you. Love you. Kabiyak ng ating gunita, ang mga puno. Happy 78th birthday sa akon palangga nga manong kay Manong Judy Buholano. Judy sis Taharan Buholano, happy birthday din sa imo manong. Kabay pa nga matawan kapagid, mahaba nga dinagon. And always, I wish you well, I wish you good health and everything that comes with it. Happy birthday Manong Judy. Happy birthday. Happy birthday, Manong Judy! Happy birthday from Boracay! Good health always. Enjoy! Good. Ay, Nong Jody, happy birthday lang Kabay nga tawang kanin Lord, it mayad nga lawas, Jeremy Agwan, abo-abong birthday nga, about him. Happy birthday. Sing. Happy birthday, Manong Judy. May you have more birthdays to come and good health always. Happy birthday, Lito. We love you. From Bimboy Taharan, Family of Mindanao. happy birthday! Para kay Manong Judy, happy 78th birthday.
ginapangamuyo ko sa Ginoo nga kabay abo pang birthday do imong ma-celebrate manong. Ag magkita-kita pagid kita iya sa Aklan. So happy birthday. Hi sa taga Amerika una. Gabi-gabi gid kay Manong Judy. Happy birthday. Inyo tanan. Nahidlawon kami, balik mo iya sa Atatihan. Ako gali si Bongbong Ramon Taharan, ang pinalanggang apo ni Lolo Severino Hararo Ebidensya. Ayas. Si Maylin, partner ko, si Slay, akong kamagulangan. Hi. Ay, so Dong, happy birthday. happy birthday. Uli iya, tayo ko ano? Ubod ni pa. Bye-bye. Nong Judy, happy birthday. Wish you good health. Ag magandang pangangatawan malayo sa mga masakit. Gusto ko na maging masaya ka sa birthday mong ito. God bless you. Happy birthday, Manong Judy. Happy birthday. Inukit kong puso sa punong manda at ang inalay kong gumamela. Magkahawak kamay sa dalang pasiga, malayang tulad ng ang gunita ng ating kahapon. Ang mga Happy birthday, Manong Judy. alam Oh, happy birthday. Happy ay 78th kabiyak ng ating birthday celebration with your family. sa paglipas ng panahon. Bakit kailangan Your family and minsan Happy birthday, Manong Judy. Manong, we always wish and pray na mangin mayad mo nga yawas, libre sa masakit, ag mangin happy ikaw. Bisan may time nga may ginabuyobat yan, happy gapon ikaw. Manami mong pang disposition, ag hindi ikaw magpangasubo. Pinayakot namon kamo, ikaw, ang rubilog na pamilya nimo, ag mga kigmanguran na nasa Amerika, at tulad ko sa amon niya ng pangamuyo sa iyong nawaglaw. Wish you good health makita ang and dating happy birthday. kanlungan. God bless, Manong Judy. God bless. Hi, Manong Judy. Happy birthday. God bless and see you in Philippines. Happy birthday, Manong Judy! Wow! Saan hahanapin pa? Lumilipas ang panahon. Hi, Uncle Judy. Happy birthday from Houston, Texas. Be safe, stay healthy. Give my regards to your family, Adela and the kids. Hopefully, we'll see you soon. Happy birthday again. Stay foggy always. Bye-bye. Bye. Hello, Manong Judy! Happy 70th birthday! Iya kami ni Manong sa Tigayon. Gawarang-warang kami. Kabay pa nga tawag kapat mag-awig nga kabuhi. Ag malipayon nga kabuhi. Ag healthy nga kabuhi. Agud makawarang-warang pagkataya sa Aklan. Ay doon lang, kamusta lang kanya tanan, nagabigit kayo mo nga ga-celebrate Happy birthday! 70th birthday. Sa mga unga mo, ay dapat man kunta lahat ng mga unga ay gabanting man agud. Sunod nga generasyon ay mabasko gundo bulano. Oo, kita ito kagagulang Oo, kakagulangon kita. Obligasyon natin doon nga i-ano gitsanda bago kita magtaliwan ay
maging close mo sa Danong. Ay, kamusta ka muna sa Amerika? Ay, ako mong Japon yung ako mong tanong. Kamusta na kayo ng Ilya? Ang isang mga unga. Mayad man namon mga unga. Paya si Ate Marina, manap na lima, balik imaw. Naganoon din ako, happy birthday, Gid. Sa umanuman ay sabay nga tawag ka healthy, ag mga awig nga kabuhi, ag happy. Bye-bye. Love you, Nong. Happy birthday nung Judy. Kapay pang maghaba pag ito atang pangabuhi. Kabuhi nga ag makilita man kita Tomas. Kabiyang kami yung magabot sa Aklan. Ay mag-asawa ka ngay lumao nga manabi naka-onboard man sa barko. Daywa kong gahaki ka. Ag sa makaron wapagin man ako. Kaya ayaw pa mag-ubra. Tao kung in-honoron ay ito nga nakagagugang naman kita karaan. Ano, warang-warang ang ron ay senior na kita ron. Ay doon gito magkalipay man kita ron. Nagtayang nga rin video nakilita ang kita kara sa mga dayang okasyon nga video pero sa personal ay medyo mabuhay man din tayo magkita ron. Maano nabi gayon kita talaga. Manong Judy, si Mrs. Manong, happy birthday! Ay mabalik man kami sa Manila sa sunod na mga 7 umaga. Ay dayon doon Hello! si Mrs. Happy birthday! Kaguyangon tananta. Mga ibaw niyo nirelasyon natin. Yung mga bata na yun doon, kasulod natin ay. Pero happy birthday git kay mo. Nung Jody, enjoy at good health always and God bless. Hi, Manong Judy. Have a blessed and happy birthday. Take care always. Di parahan ko yung sarili ha. Be well. Hope to see you soon. Kabay pa nga. Tawan ka't magawig pa nga kapuwi. We love you, Manong Judy. Hidlawon kami kimo, no? Again, happy birthday, Manong Judy. We love you. Hello, Manong Judy. Happy birthday. Enjoy your day and good health and God bless. Magpamati ka palagi sa imong nurse, Nong. Okay. Hi, Jude. Happy birthday. Wish you more birthdays to come. At sana, mag-enjoy kayong lahat sa birthday mo at lagi kang masaya, walang sakit, para magkita pa tayo dito sa Pilipinas. Okay, once again, happy birthday and happy comeback. Bye! Belated happy birthday nung Judy. May dayan nga gawas yung permi. Abo nga grasya alin sa ato niya Ginoo. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang Happy birthday, Uncle Judy. Miss you. Love from Minnesota. Hi, Uncle. Wishing you a happy birthday all the way from Phoenix, Arizona. I wish I could be there to support with you, pero next time lang. Love you. Happy birthday, Uncle Judy. Wish you the best. More good health and more blessings to come. And enjoy your special day. We love you and we hope to see you soon. Happy birthday. Happy birthday, Uncle Jody. We love you so much. Happy birthday, Lolo Jody. Hello.
Hello! Uncle, gina pa nga di ko ginya kabay ka pa makarecover. Tuloy-tuloy yun yung mga recovery. Magkita-kita very soon. And gasad-sad pa kita sa aklan ko. Pwede ko ka makasagad-sad kami ni Daddy. Mas kinagakyang-kiyang ka mo na yun. Happy birthday, Uncle! See you very soon! Judy, happy birthday! Kabay pa nga tawaan ka pa ni Lord at mahabang buhay para more birthdays to celebrate pa. Kabay pa, continue lang good health para more happy days pa, Col. Ingat kayo palagi dyan at lagi ako nagpapasalamat kay Lord sa buhay ninyo. Hope to see you soon, Col. Enjoy your day. God bless. Happy birthday. Uncle, happy birthday! From Great Britain! Cheers! Love you! Hello, Uncle. Happy birthday. Mayad niyawa siyang perme. Pabaskog ka, higauli ka pa iya sa Pilipinas, gati-ati pa kita. And agto pa na si Daddy, so dapat maging okay ka. Okay? Happy birthday, Uncle. I love you. Bye! Hi pa, kumusta na kayo ni Mama dyan? Sana na okay lang kayo. Happy birthday pa. Wish ko lagi kayo nasa gandang kalusugan at sana magkita po tayo. Kailan kaya yun pa? Miss ko na kayo ni na Mama at lahat ni nabanggit na siya. Lahat. Wish ko sana lang magkita tayo. Kailan ba? Maybe next year? Or what? Depende kasi next year pwede ako umuwi. Ingat po kayo lagi pa. Happy birthday. Love you. Hi Lolo, happy birthday, have a wonderful day. Happy birthday. Uncle Judy, happy birthday. Wishing you all the best and good health always. God bless and we love you. Hi, Uncle Judy. Happy birthday. More birthdays to come. And hope to see you in California. Thank you. Happy birthday! Sa paglipat magpapaskog ikaw na pauling kasi sa hometown of the Philippines. Magdaan, Fermi. Good health palagi. Ingat. Bye-bye. Bye-bye, Col. Dahan. Tito Dudes, happy birthday po. God bless you. Palakas po kayo. Happy birthday po, Tito Dudes. Balik ba ang kahapon? Paredelde, happy birthday. A lifetime of friendship. A day of celebration. A blessed happy birthday, dear Pare Judy. Prayers and love from us. Hugs and kisses to all of you. We miss you all. God bless you all. Happy birthday, Pare Judy. Kabay pa nga sa imong birthday tawang, kabay pa nga tawang katiawas ng mayad, kabuhi ng awi, kagipayo pa sa mga disgrasya. Agad makauli kaya, maka-shot man kita ya sa ato sa kalibo kung magmayad kayo. Happy birthday pare. Din mo lang. Pare, happy birthday. Ag tawag agit mayad pang gapong lawas ag marawig nga tabuhi. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hello, Pare Jody. Happy birthday kayo mo. Magdaan ka mo permi ni Marilia. Bisita yang kamu ko niyang kamu sa Pilipinas. Happy soon. Hello, dear. Kamusta ka? May birthday mo, gina-celebrate yung imong birthday. Advance, sayod ko, November 20 pa imong birthday. Kaya,
Advance happy birthday. Good health always pare. Enjoy your birthday. Hindi magpa-stress ha, hindi magpaugtas kay Nini. God bless and miss you. Bye. Panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba? Happy birthday to Papa. Happy birthday. Happy birthday, Papa. Love you. Thank you for being such a great grandpa to Cash. Say love you. Love you. Happy birthday, Papa. I love you. Hi, Papa. Happy birthday. I'm sorry that I'm not able to be there for your birthday party because I'm in Las Vegas celebrating my 21st. But me and Moon just want to say happy birthday and we love you so much. And I just want to say thank you for being there growing up and being the father figure that I needed in my life. So grateful for you and so grateful that you're still here. Thank you, Pa, for everything. Happy birthday, Papa. Love you. Papa Judy, happy birthday! Enjoy your birthday, Pa. I love you. Hi bro, kumusta? Ngayon, birthday mo ngayon, November 21. Sa akin, nakatalipas na yung sa akin nung isang linggo pa. Medyo masaya naman. Happy birthday bro! Sana umabot pa tayo ng 100 dahil marami pa tayong obligasyon na dapat nating tapusin. At sana sa sunod na sana kung makauwi kayo dito ni Bibing Ilya, makapagbanding ulit tayo sa Tabon. Naalala ko nung nasa Tabon tayo noon, sakit ang ulo ni Papa at magsama-sama tayo doon. Barkada sa magkakapatid. Nalaala ko si Bini. Tapos karga-karga mo si Bambi sa likod. Sabi mo kay Bambi, Bam, punasan mo sipon. Punasan mo sipon mo. Hindi lang, dilot lang, sabi ni Bambi. Tapos si Cheryl naman, may mga bubun kami to sa gitna Itkenas, ginagawa namin hampangan. Kaya nag-augdas katong katusilya, pati si Kilo, hayabay-bay natin si Kilo. Ay nakakatawa at nakakakuha talaga yung malala ko yung banding natin sa Tabon. At sana mauli pa yun pag uwi mo rito. Kaya magpalakas ka. Magpalakas kang gusto bro para sama-sama tayo dito. Baka sakali na makauwi kayo itong taon na ito, baka sabay na tayo bumalik ng Amerika. Sama na ako sa inyo. Yun lang, at saka sana bro, magpalakas ka. Alam kong kaya-kaya mo yan. Tagal pa tayo. Sa bagay, sa edad dating ito, talagang bilang na tayo, bilang na ang oras natin eh. Ang araw. Pero aabot pa tayo ng 100 years. Sayang bro ang kwan, ang centennial kung iwan natin. Sige. Happy birthday uli. Happy birthday. Sana marami pang birthday ang darating sa atin. Okay, bye-bye. Bakit kailangang lumisan?
panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Let's sing happy birthday to the birthday celebrant.